ঐ, আজি তোমাৰ অনুভৱ কচোন, মাজুলী অহা। অনুভৱটো ভালে লাগিছে, কিন্তু মন্দিৰতহে সোমাব নাপালো। সেইটো কাৰণে বেয়া লাগিছে আৰু। কিহৰ কাৰণে নাপালো আমি? কৈ দিয়াচোন অলপ। চাদৰ মেখেলা পিন্ধি নাহিলো যে, এনেকুৱা ড্ৰেছত সোমাব ভাল নালাগে নহয়। অ, আমাৰ এতিয়া লগত চাদৰ মেখেলাও নাথাকে ন। আমি বেলেগ এটা কামতহে আহিছিলো মানে, ইয়াত আহোঁ বুলি অহা নাছিলো। সেয়াই। সেয়াই আৰু। Hello guys, silo ngolu rokom rokom olop gíyén kapoto. আজি আমি মাজুলী ভ্ৰমণ কৰিব আহিছোঁ। কুঁৱলীৰ পৰা ভালকে দেখাই নাপায়। ৰাস্তাৰ মাজত। Guys, finally ngolu supak gari. Ranger sir bí longkopakké Majuli gíyé gíyé émtín dola, odokké ngo ajon kolo dé sin Majuli gíkímang émna, émpila siro ngolu finally gídakbong appíngé rokom sokkébo, ngolu siro dorop gordan kolo direct gídakbong. Bogibeel dolong do odokké ngolu photo ako annang mari sugela odokké ngolu direct main lamba do gítokumang. Supak Bogibeel lamba édé lagbuk side pé dugyinggela, odokké kédok dukkola, duksang dukko lamba do ngolu dugla gídungku. Sé lamba sé direct Noya Bazar dok gílendé émdak, émpila siro first time ngolu sin gíkíyé. Odokké sir bí sin sé lamba sok gíkímang émdak, odok gítíl gípopé appíngé kapotok video sém last dopé. Guys, rokom rokompé komla tenga dodung, ngolu sido Bogibeel sok roka. Appíngé kangkítoka. Donam do lagi bomdo supak rokom rokom lok kanchi kanchi pé. Guys, supak ngolu sida Goromur Horu Hotro sopé gípítakbong, odokké supak ngolu égasa dorong gémang, émpila ngolum gamaisong, gamaisong. Odokké sida aro staff lo, édé baideo ako gídung, bí égasa dorong gomtak, bí gaipé. Sajon kolo sé kangtoka, photo mari sidung odokké. Sida ngo siné, Majuli gela sin lako sin hotro gangkímang. Émpigela égasa dorongmé gomtamang ngolu siro. Odokké sida Goromur Horu Hotro dé dé, guys. Appíngé kangkítoka, séko séko kangkímaji sémpé ngo video sokki kangkíto. Odokké ngo siné karang dunggel lako sin gal kangkímang, kumkímang. Odokké siro sin ngolu gal kumpatomang, égasa dorong bombala, odokké bahir bahir sokké sémpé ngolu sin kanggela gíkubona. Odokké nolum sin sémpé kangkan bidubona. Odokké ngolu Horu Hotro dém kumgela ko supak Bor Hotro dém gítak sé Goromur sé. Odokké karang kamun sudak. Odokké sida kangkítoka éddíko sé bus reserve gela sida Bor Hotro sopé. Kumkap gíné doji appíngém nolum hopa léngkan bidung. Odokké ngolu sida sandal gagela arang olop gapa mala ngolu bahir bahir sokké sémpé video sém ladubong, ngolu arang olop direct campus arang olop gangi tumabong. Odokké sida kangtoka bokol usung kolo sé éddíko mítal lubo je gaigaila. Bokol usung kamangé mane aipakpé mítal lung hílé, signboard alla lana molo kipang kangkindung sé bokol usung émna. Odokké kapotok video sém. Ako lékoda sida ngolu Auniati Hotro sém kangkap gídungkung, sé Komolabari sé dung jega dé. Odokké kangtoka sida talé ta nolu sin kabegé dupé Sri Sri Auniati Hotro émna dung. Odokké ngolu supak sin arang olop gal kumpamabong. Bahire sokké éddík kalatan kayébona, appíng odokké video sém last dok kalu. Guys, supak sida mondir gana lamba sok gatel gídung. Odokké sida ngo ajon sé bí Morigaon bokké. Bím supak tatkapé padé asin do ingko, bí Majuli sok gíla kap masudun. ঐ, আজি তোমাৰ অনুভৱ কচোন, মাজুলী অহা। অনুভৱটো ভালে লাগিছে, কিন্তু মন্দিৰতহে সোমাব নাপালো। সেইটো কাৰণে বেয়া লাগিছে আৰু। কিহৰ কাৰণে নাপালো আমি? কৈ দিয়াচোন অলপ। চাদৰ মেখেলা পিন্ধি নাহিলো যে, এনেকুৱা ড্ৰেছত সোমাব ভাল নালাগে নহয়। অ, আমাৰ এতিয়া লগত চাদৰ মেখেলাও নাথাকে ন। আমি বেলেগ এটা কামতহে আহিছিলো মানে, ইয়াত আহোঁ বুলি অহা নাছিলো। সেয়াই। সেয়াই আৰু। Émpigéna Majuli kanggo sémna hotro sopé sin gíyé émna sin, mésumai ngolu, kinsumai ako sir bí oko kolom kayé émna lukang, odokké bulu hotro kolo kanggo sé kumpamang émpé bahir bahir dokké kayé émna, odokké émpila. Gos gíbona muk katal. Guys, émpé ngolu raso kanggo sukapé gídakbona park dum dak kokoi sin kinmabong. Aru sin comfortable suma pidung. Lok main galuk gala. Odokké sida Auniati Hotro sé kangtoka, séko séko gíkítan émpé, kintu pé sida Tuloki Ísíng amíng lok sé kangtoka, kuntam na gai kédék battala dung, sémpin singam simsir kangké tokmabong. Édémpé ngolu arang ara do gal katomabong, sé bahir mubib dungla odokké sém katobon aru. System মানে থাকিব পাৰিব, থাকিবলৈ। অ, কেনেকে? সেইটো আৰু, হেৰি, বৈষ্ণৱ এজনক ক'লেই হ'ল, আমি এনেকৈ থাকিব বিচাৰিছোঁ। অ, ৰুম দিব তেতিয়া। অ, দিব। কোনফালে থাকিব লাগিব? থকা ঘৰ ক'ত আছে? য'তে ত'তে থাকিব পাৰিব, সেইটো একো নাই কাৰোবাৰ ঘৰত। অ, ঘৰত, অ। অ। এই তেনেকৈ থকা কিবা ব্যৱস্থা নাই ন? থকা এনেই আমাৰ হতীয়া ঘৰ আছে, সৰহীয়াকৈ থাকিব, থকা। অ, বাছ লৈ আহিলে কিবা লৈ আহিলে। অ, হতীয়া ঘৰ আছে আৰু আপোনালোকে খোৱাৰ যিখিনি যাৱতীয় বস্তু সেইখিনি লৈ আনিব। ইয়াত এইবোৰ কেৰাহী, বাচন পাবই। অ, অ। নিজে বনাই মেলি ধুনীয়াকৈ খাব পাৰিব। অ, নিৰামিষ থালি। Odokké supak tinikhon sotro sém kadak sopé, homoi sé ayopé idubong, 2ta baji kabong, odokké ako bulusin gílat kupénama Dibrugarh topé. Odokké supak ngolu ukum top sidha gígela, apin sapin dobogela bulu, bulum dobogela malai kubong. Odokké siloké ngok video sém kapé katon, appíngé like, comment, share bila, odokké bye bye guys.